Æja, Guðbjörg, til hamingju með sigurinn. Þarna, hvað að segja, að tala eins um fyrirháleikinn. Þú bara, hreinlega, kvikna í þig frá þryggjastjarninni. Já, ég bara var opinn og ákvað að skjóta. Bara, maður hitti vel í dag. Já, varstu, fórstu með einhverju öðru hugafarinn í þennan leik? Ætlarðu að vera aggressívari eða hefði talað um það? Nei, ég ætlaði bara að vera, þú veist, alveg hérna ákveðin og í sensta leik og bara, þú veist, klára færið mér betur og taka aðeins betra ákvarðinu, þú veist, ekkert höndum út og fannst ég, það takast vel á mér dag. Að vörnin hjá Valsstokkunum var, fannst mér allt öðruvís í dag en hún var í sensta leik, getur svona, hverju breyttu þér einu? Ég held við breytt hugafarm aðalega, bara, þú veist, það var meira einbeiting, ákveðni, aggressinu, svona, þú veist, Við vorum betur staðsetar, við vorum bara betur fókusur á það sem við hlutum að gera og þess, við takast bara vel til. Skilvík. Að mættið dálítið mikið af því að þú fegst klórið í byrjun leiksins, fegst olnboga í smettið, held ég þarna í lokleiks og snýri næst í ökklanum í Hvernig ertu eftir leikinn? Ég góð sko, þvist, þetta er bara óslagjarninn og það er alltaf sé engin, þú veist, í hvorvíu liðinu sem getur sagt að þeir sé ekki eitthvað að, þú veist. Þetta er bara suck it up og go ahead, sko. Akkurlega. Það er eitthvað sem þetta eftir við að vilja skerpa að gera betur fyrir næsta leik? Já, mér finnst þið kannski, þú veist, hefðum að klára leikinn betur. Þú veist, þú spila mjög góða verðan í þriðja leikinn dag. Mér finnst þið bara, hefðum getað haldið því áfram, þess að það missa smá dampinn. En þú veist, svolítið bara erum við að spila á móti Helenu Sverri, þess að hún setur hann að tvo sjúklega stóra þrista í loki, þú veist, gerir þetta leik. Þannig að, þú veist, við verðum bara að gera betur. Þið voru nokkuð oft í leiknum sinn sem er að dobla og jafnvel tripla á hana á tímabilinu teik. Svona, voru þið bara ákveðið að þið þyrfti að stoppa Helenu? Nei, ég vissi það ekki einu sinni. Það er ekki það sem við erum eitthvað að leggja upp með. Það er bara, við höfum bara að spila góður, reyna að gera það. Og, veist, ef við erum auðvitað með minni mann á henni, þá kannski verður hún að fá hjálp. En, þú veist, það er bara... Kannski komið þrýr, það er alltaf lægi, skiljum við. Já, hvernig eru sunnudagssteikinn mitt ekki systra núna? Við ætluðum reyndar að fyrir hádegismanda morgun, þú veist. Þannig að, eins og ég sagði á hann í hljókvöldi, þú veist, við erum vinkonur fyrir leik, við erum vinkonur eftir leik. Þú veist, á milli leika, við bara, það veist, í leiknum erum við. Takk fyrir stund. Alltaf leið, þá bara sjáast í næsta leik.